hoa here mā, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, e hiʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū, ʻoia hoʻi te rātio o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou hoʻi rā, tē hōroʻa atoʻa mai nei i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻoraʻa mai i terā vāhi, terā vāhi, mai roto mai tā ʻoutou mau rātio atoʻa, ʻaore rā, tei roto ānei tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia ora na mā te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. I roto atoʻa i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā, tae noa atu Raromataʻi mā, e Tuhaʻa Pae mā, e Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i arataʻi faʻahou mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē ʻoaʻoa nei mātou, toʻotoru, te ʻorometua Didier, te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou, ʻia ora na, ʻorometua, i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Mea te ʻorometua Pauro, ʻia ora na Mauna, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e hiʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau nā tātou nei. ʻIa ora na tō ʻoe, te ʻorometua Paul, tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻoia mau, Mami Ana, ʻia ora na i te aroha o te Atua, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu i te ʻorometua Didier, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna. E, ʻia ora na atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa. E, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Mami Ana. Māuruuru atoʻa tō tātou haʻapaʻo pitopito, e ʻere ʻo Mauna teie poʻipoʻi, ʻo Valencia teie poʻipoʻi, faʻatae atu nei tāpaʻo aroha, e, ʻia haʻamaitaʻi mai ai te Atua ia ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou tāpura ʻohipa, tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū nei, ʻia ora na, e ʻia maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa i roto ā i te here o tō tātou Atua. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, nā tō tātou ia ʻorometua Paul e tuʻu mai ia tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. Māuruuru. Nā reira. ʻOia mau e tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra. ʻO ʻoe te tumu mātou e fārerei ai i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau mau. ʻUa ʻite mātou e te Atua e tō parau nā te parau mau. E ʻoia tā mātou e tuatāpapa atu i roto i te roaraʻa o teie hora e faʻataʻahia. Tē hinaʻaro nei rā mātou nā mua roa e ʻite ʻua tāʻōtiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i tā ʻoe parau. E tē hinaʻaro nei mātou e te Atua ʻia tāmā ʻoe tā mātou mau hara i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻia fāriʻi mai ʻoe ia mātou, ei ʻauvaha parau nō ʻoe i teie poʻipoʻi, pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻorometua arataʻi, haʻapiʻi, haʻamāramarama ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te haʻapiʻiraʻa o teie nei mahana e tō mātou Fatu. Nō reira, Mami Ana, tae noa atu i te ʻorometua Didier ʻo vaiiho nei, tē vaiiho nei mātou ia mātou i roto i tā ʻoe arataʻiraʻa, e te mau parau atoʻa tā mātou e faʻahiti atu, tē riro ei faʻateiteiraʻa ia ʻoe, tautururaʻa ia mātou, e ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ā ʻoe ia rātou e mātaʻitaʻi e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu, tā mātou i here, i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, e tē hoʻi mai nei ʻoia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻEita e haʻamaoro roa, ʻorometua Didier, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai ananahi ra. E, māuruuru maitaʻi Ana. ʻIa rahi te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai te roaraʻa o te hepetoma. E inanahi nei, tē ʻite maitaʻihia ra, tē haere ra te manaʻo i hea. Mai te ʻōmuaraʻa mai tātou te hepetoma, te parau rahi o tei faʻahitihia e tamaiti ʻoia nā te Atua. ʻUa faʻahiti Ioane Bapetito teie parau, e tamaiti ʻoia nā te Atua. E nā vai i faʻaʻite iāna, nā te Atua iho i faʻaʻite iāna, teie tāʻu tamaiti. Terā ia ʻua tamaiti ā nā te Atua, ʻia hiʻo na mai tātou i roto i te parau nō teie parau, tamaiti a te Atua, ʻia taiʻo na mai tātou i roto ia Mareto, ia Ioane te pene 19, ʻīrava 7 tē nā ʻō ra. ʻUa parau atu ra te ʻĀti Iuta iāna, e ture tā mātou, e pohe ʻoia i taua ture ra, ʻoia i parau ē, e tamaiti ʻoia nā te Atua. Tē ʻitehia ra i ʻō nei, i roto teie puta tā Mōte i pāpaʻi na. ʻUa faʻahiti-ʻē-na-hia te parau o te Tamaiti a te Atua. ʻUa faʻahiti-ʻē-na-hia te ʻohipa tāna e faʻatupu ʻaore e au ʻia rave, ʻia haere mai ʻoia. ʻUa ʻite ʻē na rātou i teie ʻohipa nei. Mea fifi roa ia nō te mea te fifi i ʻitehia tā tātou ia e hiʻo ra inanahi nei. Tei roto ia te parau nō terā faʻahitiraʻa ʻōna te parau ē, nō tōna ia tino e au ʻia ʻamu e ʻia inu tōna toto. Tei ʻō te fifi i vai mai nei, i vai ai, nō te aha? Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie, te ʻōmuaraʻa te parau nō teie pene 6 tā tātou a Ioane. Tei niʻa hoʻi e te faʻaʻamuraʻahia te nahoʻa taʻata e 5000 rahiraʻa taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe mai rā tātou muri mai te ʻohipa i tupu mai i terā faʻaʻamuraʻa ra, i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra. Tē ʻite ra Ietu i tō rātou manaʻo e tiʻi mai iāna, e hōpoi, e fāriʻi. Tei ʻō ia te mea i ʻitehia mai inanahi nei, ʻaita atu ra rātou i taʻoto faʻahou nei te parau ē, nei tā rātou parau i heheu na tā rātou i ʻite, ʻaita atu ra paʻi i peʻe faʻahou terā mau faʻanahoraʻa, ʻua ʻāpeʻe ra ia Ietu ʻia faʻariro mai iāna ei ariʻi. Nō te aha mau nei e hinaʻaro e faʻariro iāna ei ariʻi? E ʻere nō te fāriʻi noa iāna mai te reira, i roto nō tō rātou hinaʻaro. Tē vai ra e tumu pāpū. Taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, tē ʻimi nei rā ʻoutou iāʻu, nō te mea, tē ʻamu na ʻoutou i te māʻa ra ʻia paʻiʻa aʻera. Tē taʻahi atu ra te tumu hinaʻaro e fāriʻi iāna, nō te mea tē haʻatāmāʻahia ra rātou, e te mau mea tā rātou hinaʻaro e topa noa mai. ʻAita, mea ʻua moʻe-roa-hia te pāpaʻi i pāpaʻihia ana mai te tau mai o Mōte. ʻUa moʻe-roa-hia te pāpaʻi, te fā ʻoia i haere mai ai. I roto i terā i te piti o te tuhaʻa tā tātou hiʻo mai inanahi nei, terā ia parau roto ia Ioane hoʻi ia, te pene 6, ʻua hiʻo mai tātou ē, tā Mareto pāpaʻiraʻa, i roto terā e maha ʻevaneria, rātou pāʻatoʻa ʻua pāpaʻi rātou teie tuhaʻa nei o te faʻaʻamuraʻa te nahoʻa taʻata nei. Tā Mareto rā hōʻē tuhaʻa parau tāna faʻahiti mai ra, i niʻa i teie parau nō te faʻaʻamuraʻa te nahoʻa taʻata nei, tei Mareto te pene 6 ia ʻīrava 52 tē nā ʻō ra te parau. ʻAore hoʻi rātou i manaʻo i nā pane ra, i te ʻetaʻeta nā hoʻi o tō rātou ʻāʻau. Tē ʻitehia ra ʻōna nei, i roto i te faʻatupuraʻa i te temeio, e te fifi tā rātou i faʻaruru i muri mai, ʻua moʻe-roa-hia te ʻohipa i faʻatupuhia e Ietu. Te parau ia nō te faʻaʻamuraʻa te nahoʻa taʻata. Tē ʻitehia ra ia te tumu, nō te mea tē ʻetaʻeta ra te ʻāʻau. Hōʻē manaʻo riʻi tā tātou i hiʻo mai inanahi nei i niʻa i teie tuhaʻa, i te mea ra hoʻi ē, i te mea ra hoʻi ē, i tō rātou ra tau, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia fāriʻi noa mai terā parau mai terā e ʻamu tōʻu tino, e inu tōʻu toto, e ʻere te mea ʻōhie nō te mea, ʻua niuhia hoʻi rātou nei te pāpaʻi o tā Mōte i pāpaʻi nō te mea mea ʻōpani ʻetaʻetahia hoʻi tēnā faʻanahoraʻa i te raveraʻa i teie ʻohipa nei. Nō terā, ʻia hōʻē manaʻo tei puta mai inanahi i te mea ra ē, ʻaita taua māramarama ra i hōroʻahia i tō rātou ra tau. ʻUa vai noa tō rātou ʻite i niʻa iho te parau nō te taiʻoraʻa, ʻeiaha rā nō te hōhonuraʻa o teie parau nei nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou muri mai roto ia Ioane te pene 6, mai te ʻīrava 26 haere atu i 36, tē ʻitehia ra te parau tā Ietu e parau ra te tau ia o Mōte. Tē nā ʻō ra ʻoia te parau ā, tē taiʻo atu nei, pene 6, ʻīrava 32. ʻAore Mōte i hōroʻa mai i te pane o te raʻi nā ʻoutou. ʻA tahi roa ia. Te mana o tei hōroʻahia i roto i te mētēpara, ʻa tahi te haʻapāpū ra, e ʻere roa atu nā Mōte te reira i tuʻu mai. Te auraʻa ra teie parau i tei faʻahitihia, te auraʻa ra ʻua niu tō rātou feruriraʻa i niʻa iho ia Mōte. ʻEiaha rā nā vai te reira i faʻatupu. Ā? E taiʻo anaʻe mai tātou muri noa mai 33, te 32 noa e faʻaoti roa terā ʻīrava, ʻua hōroʻa mai rā tāʻu Metua i te pane mau o te raʻi nō ʻoutou. Terā tā te Atua pane, ʻo tei pou mai mai te raʻi ra, e ʻo tei hōroʻa i te ora nō te ao nei. Terā paʻi ia te mea tāna hinaʻaro e faʻahiti. ʻUa hinaʻaro na ʻia rave mai terā hōʻē faʻahōhoʻaraʻa i tupu na i te Faufaʻa Tahito, teie ia puta tā rātou e pinepine nei i te taiʻo, e tā rātou atoʻa mea au ʻia taiʻo, e faʻahaere mai tōna auraʻa parau mau. Nō te aha ʻoia i haere mai, e nō te aha ʻoia i parau ai terā parau. Te parau ia nō te ʻamuraʻa i tōna tino, e ʻamuraʻa ia i tōna, e inuraʻa ia i tōna toto. E faʻaauraʻa parau teie, te parau, te manaʻo tāna hinaʻaro ra parau, e ʻere, E ʻere paʻi i te niʻa o te faʻahaparaʻa te pāpaʻi a Mōte, ʻaita roa atu. Nō te mea te parau pāpaʻi tā Mōte i pāpaʻi mea faʻauruahia mai e te Atua. Nā ʻō rā ʻōna ʻia tūraʻihia te feruriraʻa i niʻa ʻē atu. Tae noa mai tātou te ʻīrava 63, tē nā ʻō ra, nō te vārua te ora, ʻaita ʻo te tino e faufaʻa. ʻAita ʻōna haʻafaufaʻa ʻore ra i te tino. E ʻere roa atu terā te auraʻa parau tāna hinaʻaro ra parau. Te pane e ʻamuhia nei, mea maitaʻi nō te tino. Haʻamanaʻo tātou i faʻahemoraʻahia i te taime ia Tātani ra, e Tātani, tē nā ʻō ra Ietu, e ʻore te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra. ʻAita ʻōna e haʻafaufaʻa ʻore ra, e au. Teie nei, te parau ra ʻōna nei parau nei ʻōna ʻaita tō te tino e faufaʻa, ʻo te tino e te faufaʻa, tē hinaʻaro ra ʻōna parau, e ʻere paʻi i teie tā ʻoe e ʻamu ra. E ʻere teie tā ʻoe e ʻamu ra mea faufaʻa, e ʻere paʻi tīʻō noa, te pae vārua ra, tō te ora vārua ra. Tāna ia hinaʻaro ra parau te auraʻa ra, tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia tūraʻi te feruriraʻa, te ʻohipa e faʻaravehia ra, e faʻahōhoʻaraʻa terā. Te hōhonuraʻa mau ra, te oraraʻa ia te pae vārua tā te taʻata e au. E te hōʻē ia oraraʻa tāna hinaʻaro i nō roto roa mai te ʻāʻau. Tāna ia e hinaʻaro ra, ʻoia atoʻa i teie mahana e rave anaʻe ia te ʻōroʻa i teie mahana. E ʻere te raveraʻa ʻoia, e au ia rave, teie rā, te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, tei hea mau na teie ʻohipa te vairaʻa i roto i tō tātou ʻāʻau nei. Terā paʻi ia te tahi parau tā hinaʻaro parau, e haʻamanaʻoraʻa te parau tā tātou parau i nānahi nei, māuruuru. E ʻorometua, tā ʻoe faʻahaʻamanaʻo mai, e tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane pene 12 ʻīrava 32, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻĀreʻa ʻia hōpoi vau i niʻa ra, e ʻumehia mai ia e au te taʻata atoʻa iāʻu nei. E tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi, te faʻaʻiteraʻa ia o te Metua. E teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra faʻaara ia tātou, teie poʻipoʻi mai te peu ē, tē vai ra atoʻa tā ʻoutou mau uiraʻa, tē vai ra tā ʻoutou mau manaʻo, nehenehe e ui mai, ʻaore rā e patapata mai, nā roto mai tā ʻoutou mau roro uira, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Nō te mea ʻaita tā tātou nūmera i taui noa aʻe. Teie poʻipoʻi, haere tātou nei tā tātou ʻīrava teie poʻipoʻi, te faʻaʻiteraʻa a te Metua. I te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻevaneria a Ioane, mai te faʻahitihia te parau nō te roto. E te tiʻa ra, e te tiʻa nei, e te Atua, te Metua, i roto hoʻi ia te Ioane pene 1, ʻīrava 1, ʻāreʻa tātou e taiʻo atu ai, ʻorometua. Riro mai nei te roto ei tino, e ʻua faʻaʻite te Vārua ia Ietu, mai te faʻaʻite atu, tāʻu i niʻa ia, i te taime i papetitohia ai ʻoia. E te faʻaʻite atoʻa ra, te faʻaʻite atoʻa nei te Metua ia Ietu i roto i tāna tāviniraʻa i niʻa i te fenua nei. E taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, ʻorometua, tei roto ia te Ioane pene 5, ʻīrava 36 e tae atu i te 38. Mai te peu e taiʻo atu vau, e taiʻo atu vau. E muri mai, e ui atu vau teie uiraʻa, ʻorometua Paul. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 36, e faʻatiʻa rahi rā tāʻu ia i tā Ioane. ʻO te mau ʻohipa hoʻi tā te Atua i pūpū mai nāʻu e rave ra, ʻo taua mau ʻohipa rā tāʻu e rave nei, e te faʻatiʻa mai ia iāʻu, e nā te Metua vau i tono mai. ʻĪrava 37, ʻo te Metua hoʻi i tono mai iāʻu nei, ʻua faʻatiʻa mai ʻoia iāʻu, iāʻu iho, ʻoia iho iāʻu, ʻaita ʻoutou i ʻite i tōna reo e tōna huru. ʻĪrava 38, ʻaore hoʻi tāna i parau mai, ʻaore hoʻi ʻoutou, ʻaore hoʻi tāna i parau ʻia vai tāmau noa i roto ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i tono mai. I roto i te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, E aha tā te Metua i parau nei, e aha tā Ietu e parau nei i niʻa i tōna Metua, ʻorometua? E, ʻoia mau, Māmī Ana, māuruuru maitaʻi nō tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻua faʻahiti ʻoe i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, i te faʻaʻiteraʻa o te Metua. E i roto i te mahana, te monirē, te mahana piti, te mahana toru, ʻua hiʻo mai tātou i te parau, te faʻaʻiteraʻa a Ioane nō Ietu. I teie poʻipoʻi, tē ʻite nei tātou i ʻō nei, e māuruuru maitaʻi ʻo ʻoe i taiʻo maitaʻi i tā tātou ʻīrava. E nō te tātararaʻa i te reira manaʻo tō tātou, tā ʻoe e ui mai ra, e au ia ia tātou ʻia hoʻi noa i roto i te parau, e ʻia vaiiho tātou i te ʻīrava e haʻamāramarama mai ia tātou, e? Nō reira, mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, i hea te Atua i te faʻaʻiteraʻahia, te faʻaʻiteraʻahia. I roto ia terā Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 1, terā parau tā ʻoe e parau ra i te roto, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto. E ʻua ʻite tātou e te roto, mea rahi tōna faʻaauraʻa. Haʻapoto noa ra rā tātou i te manaʻo, te roto, ʻo Ietu ia. Teie nei, te parau ra ē, i te roto i vai na ʻōna i pihaʻi iho i te Atua. Tōna auraʻa, tē vai ra ia te Atua Metua, e tē vai ra ʻo Ietu. E ʻia tae ana tātou i te mau ʻīrava i muri mai, ʻīrava 3, e ʻite tātou ē, nā terā roto, nā Ietu atoʻa tātou i poiete. E haʻamanaʻo na tātou i roto i te Tenete i te pene 1, tē parau ra te Atua ē, i te pene 2, hāmani tātou i te taʻata i au i tō tātou huru, terā parau tātou. Tē vai ra ia terā tiʻaturiraʻa ē, i roto i te parau a te Atua, eʻita tātou e faʻahuʻahuʻa, tē vai ra ia terā manaʻo e parau ra ē, te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. I teie mahana, nō reira Ietu e parau ē i roto i te Ioane i te pene 14, e au iāna ʻia hoʻi, ʻua oti tāna ʻohipa i roto i teie nei ao, e i roto i te ʻOhipa i te pene 1, te mahana revaraʻa, Ascension. ʻUa hoʻi Ietu, e teie mahana, i roto i te faʻaʻiteraʻa tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Hepera i te pene 9, ʻua riro Ietu e tahuʻa rahi nō tātou i te vāhi moʻa o te tētene. Tāna ʻohiparaʻa i teie mahana, tei roto ia te vāhi moʻa o te tētene i te raʻi. Terā rā, tē parau ra Ietu i roto i te Ioane i te pene 14 ē, e au tāʻu Metua, tōʻu Metua e tono mai te Vārua Faʻaao. E teie mahana o te Vārua tē ʻohipa nei i roto i tō tātou oraraʻa, nāna e arataʻi ia tātou nō te fāriʻiraʻa ia Ietu Metia. E te manaʻo ra i ʻō nei, te Atua, i vai na te Atua, e i vai na Ietu i pihaʻi iho i te Atua, e nā rātou i poiete ia tātou. ʻUa tātara maitaʻi ʻoe i te reira manaʻo, tōna auraʻa, ʻua ʻitehia te parau o te Atua Metua, i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, ʻīrava 2 atoʻa tē faʻahiti ra ē, i vai na te Atua, terā Atua Metua, e? Nō reira, māuruuru maitaʻi, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou i te parau o te mau faʻaʻiteraʻa o te Atua, le Père, te Atua Metua, ʻoia hoʻi le témoignage du Père. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie taiʻoraʻa nā tātou, tē nā ʻō ra ē, e faʻatiʻa rahi rā tāʻu i tā Ioane. ʻO vai teie e parau nei, ʻo vau, moi, je témoigne. ʻO vai teie e faʻaʻite nei, ʻo Ietu, i te ʻohipa tā Ioane i parau, i faʻaʻite. ʻO Ioane, ʻua haere mai Ioane, ʻua māʻitihia e Ioane i te Atua, nō te haere mai e faʻaineine i te ʻēʻa o Ietu Metia. Tā tātou ia i paraparau maitaʻi i teie hepetoma, e i teie poʻipoʻi, ʻo Ietu teie hinaʻaro nei e haʻapāpū i te parau tā Ioane, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e faʻatiʻa rahi rā tāʻu i tā Ioane, ʻua turu ʻo Ietu i te parau tā Ioane i parau nōna. Alors, tē nā ʻō ra ē, e te mau ʻohipa hoʻi a te Metua i pūpū mai nāʻu e rave. Tōna auraʻa, ʻua pūpū te Atua te ʻohipa i roto ia Ioane Papetito, e? Haʻamanaʻo na tātou e, roa nō tātou e, question histoire nō nā tātou, e? ʻUa ʻite tātou e te fānauraʻa e mau Ioane, Eritapeta te metua vahine o Ioane, e ʻo Maria te metua vahine o Ietu, e tuahine rāua, parau paʻi tātou e cousine. ʻIa hiʻo na tātou i te parau te paparaʻa tupuna o Eritapeta, nō roto mai ʻōna terā rēni o ʻAʻarona. E tē ʻite ra tātou ē, ʻua oti aʻena te Atua i te faʻanaho i teie parau. E te fānauraʻahia mai rāua, tē ʻite ra ē, tē hohoʻi faʻahou ra rāua, tē fārerei faʻahou ra rāua, e ʻo Ioane, māʻitihia te Atua nō te faʻaineineraʻa i te ʻēʻa o Ietu, e ʻū nei, teie Ietu e parau nei, tē hinaʻaro nei Ietu e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te tahi mission ia Ietu. Terā ia parau ē, te mau ʻohipa a te Metua i pūpū mai nāʻu e rave. Voilà, ʻua hōroʻa te Atua i te ʻohipa i roto ia Ietu, nāna i rave. E aha paʻi te mau ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou? Mea nāfea paʻi tātou i te haʻapāpūraʻa ē, e Atua mau hoʻi ʻo Ietu, e nā te Atua i hōroʻa i terā ʻohipa i roto iāna. Nehenehe tātou e ʻite te mau ʻohipa, haʻapāpū mai ra ia tātou ē, faʻaʻite mai ra ia tātou ē, e Atua ʻo Ietu, nā roto ia te mau temeio tāna e aha, e rave nei. E ʻaore rā i rave aʻe nei, te mau haʻapiʻiraʻa tāna i aha, i haʻapiʻi, e ʻite i te mau taʻata ē, e Atua mau hoʻi teie, nō te mea ʻaita e taʻata e nehenehe e rave mai iāna atoʻa e haʻapiʻi nei, e faʻaora nei. E ʻohipa ia tā Ioane, tā Nikodemo i parau. E parau ra ē, ʻua ʻite au ē, e rapi ʻoe nō ʻō mai i te Atua ra. Nō te mea ʻua ʻite ʻo Ioane ē, te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e haʻapiʻi nei, ʻaita e taʻata e nehenehe e haʻapiʻi, mai ia Ietu e haʻapiʻi i roto i tōna tau, te paʻari paʻi o Ietu, te māramarama o Ietu, nō hea mai, nō ʻō mai i te Atua ra tei hōroʻa i roto ia Ietu, e ʻohipa o tā te Atua i hōroʻa iāna, ʻa tahi roa, te mau temeio, tā Ietu i faʻatupu i te mau temeio, haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana ē, e Atua atoʻa Ietu, tāna mau haʻapiʻiraʻa. Te tahi hiʻoraʻa māramarama roa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Paraparau na tātou i te parau te pāpetitoraʻahia o Ietu. Te pāpetitoraʻahia Ietu. ʻUa fā mai te hōʻē merahi, faʻahōhoʻahia mai te ʻuʻupa ra, e ʻua faʻaroʻohia te tahi reo i te nāʻōraʻa ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna, tē haʻapāpū ra i te ʻīrava ē, te Atua teie e parau mai nei, ʻo Ietu, te tamaiti a te Atua, ʻo tei hōroʻahia i te ʻohipa nāna e rave. Terā, tē māramarama mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi ē, te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa ia Ietu, te mau temeio, te mau haʻapiʻiraʻa, e te tahi haʻapāpūraʻa nā tātou. Tē parau ra tātou ē, nā roto ia terā reo, tē parau ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie. E aha atu ā te tahi mau ʻohipa tei ʻitehia i roto ia Ietu, i taʻa ʻē ai Ietu i roto i te tahi mau taʻata ia tātou i teie mahana? Tōna huru, tōna here, tōna aroha. ʻAita Ietu i haere mai e faʻahapa, ʻua haere mai ra Ietu e faʻaora, ʻua haere mai Ietu e faʻaʻore i te hara. Tē ʻite ra ia tātou terā ʻatiraʻa tō Ietu i roto i tōna Metua i te ao ra, e terā ʻatiraʻa tō Ietu i roto i te mau taʻata atoʻa, nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou ē, e Atua mau hoʻi teie, te tahi hiʻoraʻa. Parau paʻi tātou e maha, toru taime i te mahana, e faʻatea ʻē Ietu iāna i te mau pipi. E haere ʻōna, ʻo ʻōna, e reira ʻōna e paraparau ai i te Atua, e pure ai i te Atua. La communication, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, terā ʻatiraʻa fātata tō Ietu i roto i tōna Metua, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e Atua mau hoʻi Ietu, e ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻohipa i roto iāna, e te ʻohipa faʻahiahia roa o tā Ietu i rave. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou, tōna ia hōroʻaraʻa i tōna ora. ʻUa pohe ʻoia nō tātou. Nō reira, e te reira atoʻa, te reira te fā, parau paʻi tātou ē, te fā mātāmua roa tā te Atua i hōroʻa ia Ietu, haere mai ʻoia e pūpū i tōna ora, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i niʻa i te tātauro. Nō reira, i te pae hopeʻa o te oraraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, haʻamanaʻo ra tātou i teie faʻehau, ʻiteraʻa ia teie faʻehau ē, e tamaiti mau hoʻi teie nā te Atua. E tē taʻa ra ia tātou ē, te fā ia te ʻohipa o tā Ietu i haere mai, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e Atua mau hoʻi ʻōna, e tē parau ra ʻōna ē, nā te Atua i hōroʻa mai terā mana, terā ʻohipa i roto iāna. E aha tāna ʻohipa? Tē parau ra i roto i te Ruta i te pene 19, ʻīrava 10. E parau teie nō Tataio. I roto i te ʻīrava 10, i te pene 19 o te Ruta, tē parau ra Ietu ē, haere mai nei te tamaiti a te taʻata nei e ʻimi i te moʻe, e faʻaora. E terā ia te fā a Ietu, ʻua haere mai ʻoia e faʻaora nō tātou. E tē hinaʻaro nei Ietu e témoigner, e faʻaʻite ia tātou, te tumu ʻoia e rave ai i te mau ʻohipa, te Atua ia i te tumu. Nō reira, terā te tahi manaʻo mātāmua, te tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa, i roto i teie ʻīrava 36 nā tātou, hōroʻa roa i te tahi manaʻo atoʻa i roto i te ʻorometua Didier, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻorometua. ʻOrometua Didier. Nō te mea i roto te hiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te Metua, e tē faʻaʻite-atoʻa-hia ra i ʻō nei te parau nō Ietu, ʻorometua. E tē nā ʻō ra, tē ʻāmui nei Ietu e te Metua i te haʻaraʻa e te faʻatupuraʻa i te mau taime atoʻa i ravehia. E ʻua tono atoʻa mai te Metua iāna, e faʻaʻiteraʻa, i te faʻaʻite atoʻa ra ʻoia, i roto paʻi ia Mataio, teie mau ʻīrava e hōroʻahia mai. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua? Tae mai teie mahana, tē vai noa ra terā uiraʻa i teie mahana, tē vai noa ra te tahi mau pupu taʻata, ʻaita atoʻa hoʻi i fāriʻi roa ia Ietu i te mea ʻoia i haere mai ai. Te parau ē nō te Metua, tā tātou i hiʻo mai i teie poʻipoʻi nei, i vai na te roto i te mātāmua ra i te Atua ra i te roto. Teie parau, ʻia māramarama teie parau, e au ʻia hoʻi roa i roto i te Faufaʻa Tahito, roto ia Tenete te pene 1, ʻīrava mātāmua. Terā parau i te mātāmua roto i te reo farāni, au commencement. ʻIa hiʻo tātou i roto i teie parau, te auraʻa ra, te parau nō te hōʻē ʻōmuaraʻa, te parau nō terā commencement, nō te hōʻē ʻohipa i ʻōmua na, ʻaita atu, ʻaita atu maoti ra i roto i terā parau. Te auraʻa, ʻaita hōʻē ʻohipa, ʻaita hōʻē ʻohipa e tiʻahia i niʻa i te vairaʻa, maoti i roto i terā parau. ʻAita hōʻē ʻohipa nehenehe e faʻatupu, maoti rā nā roto i terā parau. E ʻua ʻite tātou te ao te poieteraʻahia, mea nā roto te parau. Mea nā roto te parau teie ʻohipa te hāmaniraʻahia, te auraʻa ra ʻo Ietu iho tei roto i taua poieteraʻa ra. E te vāhi ra, e au ʻia māramarama maitaʻi, i roto te ʻEvaneria a Ioane i pāpaʻi na, teie noa ā te pene mātāmua, te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ʻōna ē, teie ana ra taua ora ra, e taua ora ra, tō te taʻata ʻia māramarama. E au te taʻata ʻia māramarama, ʻaita atu maoti ra tei roto i teie parau. ʻUa hōroʻahia mai teie parau, i hōroʻahia mai nō tāua i teie mahana, teie Pīpīria e parauhia ra. Iāʻu, pāpū maitaʻi iāʻu, mai te peu, ʻahiri teie ao, ʻaita i hara, eʻita teie parau e hōroʻahia mai. Nō te mea rā, ʻua topa roto te hara, i hōroʻahia mai teie parau i roto ia tāua, e riro ei ʻaveiʻa, e riro ei ʻūputa nō tāua, ʻia roaʻa faʻahou te ora mure ʻore. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia teie parau, e aha mau na tāna haere mai faʻatītīʻaifaro. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia teie parau, faʻatītīʻaifaro ʻōna i te mea i topa nā roto i te hara. Nō te mea ʻua topa roto i te hara, i fā mai ai teie parau nō te aha, nō teie taʻahiraʻa, tē faʻaʻite maitaʻi ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma. Tē faʻaʻite maitaʻi ra ʻo vau te pane ora. ʻAita atu e tāpae iʻoa maoti rā nā roto i teie parau. Mea rahi te parau tā tātou nei, e parau te Metua ʻua faʻaʻite ʻōna, e nā, i roto i te mau perofeta. ʻAita hōʻē perofeta i pāpaʻi noa aʻe hōʻē reta parau, e ʻere mea faʻauruahia mai te Atua. Mea faʻauruahia mai te Atua, e ʻua pāpaʻi rātou i te mau parau atoʻa e nehenehe e tātara i roto maoti rā, e hoʻi ʻōna i roto ia Ietu. Nā te Metua terā i hōroʻa mai i roto i te mau taʻata, i roaʻa ai e ʻite ia rātou i tō rātou tau. Hōʻē hiʻoraʻa, faʻahiti na tātou te roaraʻa o te hepetoma, te hepetoma nei, te parau ē ʻoia te ʻārenio a te Atua. ʻUa ʻite-ʻahina-hia teie nā mea i roto i te Faufaʻa Tahito i matararaʻa mai, mai ʻAifiti. Maoti teie ʻārenio. ʻAhiri teie ʻārenio, ʻaita ʻoia i faʻanahohia, ʻua pohe pauroa. I roto teie 10 faʻautuʻaraʻa a te Atua i roto i te tau ʻAifiti, teie nā hōʻē faʻautuʻaraʻa hopeʻa mea taʻa ʻē roa. Te faʻautuʻaraʻa e iva i mua, pauroa teie parau, e tupu ʻōna nō te ʻAifiti iho. ʻĀreʻa rā teie hōʻē 10, teie ia parau nō te ʻārenio, e au ia tūpaʻi, e au ia paraihia tōna toto. Teie faʻautuʻaraʻa, nō te mau taʻata atoʻa te ʻAifiti tae roa atu te feiā ʻĪteraʻera. E nā te Atua i faʻahiti ra terā mea, e tē faʻahiti noa ra ʻōna i te parau, nāna i tō tātou taime. ʻAhiri teie mau taʻata ʻĪteraʻera iho, ʻaita rātou i rave i te parau tā te Atua i faʻaue mai ia rātou, rātou atoʻa e pohe atoʻa rātou i roto i taua mētēpararaʻa ra. E nā te faʻahitiraʻahia te parau a Ietu, tei roto noa ia terā parau, ʻua parauhia i mūtaʻa iho ra, ʻua parau mai muri mai te mau tau atoʻa e tae mai i teie mahana, e ināʻana tātou ʻahua nei teie parau. I roto te oraraʻa i roto i te oraraʻa o teie mau pipi nei iā Ietu. Mea rahi tei faʻaroʻo iāna, te mea pāpetitoraʻahia ʻo Ietu. Mea rahi tei ʻite nō ʻō roa mai te Atua ra i te parauraʻa mai, tō tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa au iāna. Nā roto taiʻo mai hōʻē tuhaʻa parau nā teie tuhaʻa ʻo Ietu rave ra ʻōna e toru pipi tāna, teie e nā tamariʻi a Petetaio, e nā tamariʻi o te pātiri nei ra, e ʻo Petero, rātou te ʻāpeʻeraʻa iā Ietu haere i te mouʻa, teie parau i te mouʻa faʻahuru ʻē ra. Teie te parau tā Petero i parau, i roto iā Petero 2 te pene 1 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra. I noaʻa hoʻi ana i te Atua Metua ra te haʻamaitaʻi i te haʻateitei. ʻA tae mai ai iāna i taua reo nō roto mai i taua ʻanaʻana rahi ra. ʻO tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. ʻĪrava 18. ʻUa faʻaroʻo mātou i taua reo nō te raʻi mai ra. Iā mātou i ʻō, ʻoia atoʻa i niʻa i te mouʻa ra. Tē ʻite ra e tātou, taime atoʻa i ora noa ai teie mau pipi. ʻUa faʻahiti ʻoia i te Atua, ʻua haʻapāpū mai te Atua, e ʻua ʻite ra tātou i muri mai, ʻua tāpeʻa mau Petero teie parau nei. ʻUa pāpū iā Petero ʻo vai teie, tāna e ʻāpeʻe nei. Mea rahi te ʻohipa tupu mai terā tā te Metua i faʻahiti na i roto i te Faufaʻa Tahito. Mea rahi atu ā te ʻohipa tā te Atua, teie mau temeio. Te mau temeio i hōroʻahia mai, teie nei parau. I roto i te taime faʻatupu noa Ietu teie mau temeio. ʻUa hinaʻaro nō rātou, ʻua hinaʻaro nō Ietu ʻia hiroʻa mai rātou, e nō hea mai teie mana tōna. Hinaʻaro nō Ietu. ʻAita atoʻa rā te taʻata i taiʻo mai nei tātou, tā tātou haʻamanaʻoraʻa parau nō te ʻetaʻeta o te ʻāʻau. ʻAore rā parau tātou e ʻaita paha tō rātou ʻite i tae nei hōʻē vairaʻa maitaʻi mai te ʻite i teie mahana i ō tātou nei. Te vāhi pāpū ra te Metua, e ʻina te Metua te faʻahitiraʻa iāna. Taime pāpetitoraʻahia ʻua parau faʻahou ā te Atua. Mea rahi roa, mea rahi, mea rahi, mea rahi taime i hōroʻa ra mai te Atua te faʻaʻiteraʻa nō tātou nei i teie mahana atoʻa. Terā ia te pāhonoraʻa nō terā uiraʻa tā ʻoe, Ana. Māuruuru. ʻOrometua Paul, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Torinetia te pene 1. Ia Ioane, Ioane i te pene 14, ʻīrava 8. E pipi teie nā Ietu i te aniraʻa o Ietu ē, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua parau mai ra ʻo Firipa iāna, e te Fatu, e faʻaʻite mai na iā mātou i te Metua, ʻātīrā rā atu ai. ʻOrometua, e aha te manaʻo i nei? Nō te mea, te mea faʻahou ra ia te ʻīrava i muri mai. ʻOia mau, ʻoia mau, e Mami Ana, e uiraʻa, e ʻīrava au roa atoʻa te reira i tā tātou e nehenehe e faʻahōhoʻa mai i te parau nō te Atua, ā? ʻO vai te Atua, ā? E terā, tē hinaʻaro nei rātou e ʻite i te Atua, ʻua ʻite rā tātou ē, i niʻa hoʻi tō tātou tiʻaraʻa e taʻata hara, ʻaita tātou e nehenehe e ʻite i te moʻaraʻa o te Atua. Haʻamanaʻo na tātou i te parau nō Mōte, ʻiteraʻa ia Mōte i teie pū auahi, e hinaʻaroraʻa ia Mōte e haere e hiʻo, e tō Mōte haereraʻa e hiʻo ē, tē parau ra te reo, tē parau mai ra te reo nō roto mai, i tē nā ʻō ra e Mōte, ʻaita ʻoe i ʻite e vāhi moʻa teie, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i terā manaʻo, mea au terā manaʻo, mea au terā manaʻo i ʻiteraʻa i te Atua. E te vāhi rā fifi, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, ʻaita paʻi rātou e tiʻaturi ia Ietu e Atua. Teie nei rā, nō reira Ietu e parau ē, ʻo tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia i tōʻu Metua i te ao ra, nō te mea, tē hinaʻaro nei Ietu e haʻapāpū ia rātou ē, ʻo vau, e Atua ʻo vau. Te mea e ʻore rātou e tiʻaturi i te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 38, e ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻaita rātou i fāriʻi ia Ietu e Atua nō rātou. Terā Mami Ana, e hōʻē atoʻa ia manaʻo i roto i terā Mataio te pene 3 ʻīrava 17 tā tātou e parau ra. ʻAue, tē parau ra paʻi tātou ē, tē ʻiteraʻahia paʻi te parau o te toru tahi, ʻoia hoʻi te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E teie Ietu e faʻaʻite nei, nā te Atua ʻoia i tono mai iāna. Teie nei, Mami Ana, ʻia taiʻo anaʻe vau i roto i tā tātou ʻīrava, e ʻite tātou i roto i te Mataio i te pene 3 ʻīrava 16, ē? E nō te pāhono atoʻa i roto i terā ʻīrava i roto i te Ioane tā ʻoe e parau ra, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia taiʻo vau, E oti aʻera Ietu i te pāpiti i te ʻōhia ra, haere mai ra ʻoia i niʻa mai, i raro mai, i niʻa i te pape, e inaha, vetea aʻera i te raʻi, e inaha, hiʻo aʻera ʻoia i te Vārua o te Atua i te pouraʻa mai, te Vārua, tē taʻa ra ia tātou, te Vārua Maitaʻi, hōʻē terā o tē vai ra i roto i terā e toru tahi, toru tahi, la Trinité, te Vārua, teie nei i hea paʻi te Metua e ʻiteraʻahia i roto i teie ʻīrava, i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi ē, e inaha, ʻo te reo mai ra, nō niʻa mai te raʻi i te nā ʻōraʻa mai ē, e taʻu tamaiti here teie. Nō vai terā reo? Nō niʻa mai te raʻi. Nō te Atua. Nā vai haʻapāpū ia tātou nō te Atua? Te parauraʻa ia te Atua ē, ʻo taʻu tamaiti here teie, e i roto i teie nei ʻīrava 16 i te ʻīrava 17, tē ʻite nei tātou i te tiʻaraʻa o te Atua, o te Atuaraʻa, la divinité. ʻO vai terā e ʻite mai hia ra i ʻō nei? Te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. E nō reira i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te ʻīrava 37 o teie pene tā tātou i taiʻo mai nei, Māmī Ana, i te pene 5, tē nā ʻō ra ē, ʻo te Metua hoʻi ʻo tei tono mai iāʻu nei, ʻua faʻatiʻa mai ʻoia iāʻu iho nei, ʻaita ʻoutou e ʻite i tōna reo, e tōna huru, tē taʻa ra ia tātou tōna reo, e tōna huru. Nā te reo e haʻapāpū mai ia tātou i te parauraʻa ē, ʻo taʻu tamaiti here teie. E aha ia te auraʻa o terā parau ē, taʻu tamaiti here teie? Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, terā ʻatiraʻa faʻatata tō te Atua i tāna tamaiti. Ceci est mon fils bien-aimé. Nō te faʻaʻiteraʻa iāʻu, ia tātou ē, te Atua, te tumu, haere mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i pāhono ai ʻoia i terā piʻiraʻa ē, ʻo vai te haere nō tātou, i te mea hara i teie nei ao, pāhono atu ra te aroha ē, ʻo vau te haere nō tātou, ʻo vai terā ʻo te aroha, ʻo Ietu Metia. E tō Ietu haʻapāpūraʻa i tōna haereraʻa mai i teie nei ao, e pohe ʻoia, te auraʻa o te parau o te pāpetito, te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa, ʻitehia atu ra te mana o te Vārua Maitaʻi i niʻa iho i tāna tamaiti. E terā ia vārua, terā ia ʻūʻupa, e terā reo. Nō reira, i hoʻi mai vau i roto i tā tāua ʻīrava, Māmī Ana, nō reira Ietu e parau e te mau pipi, hōmā aʻera. ʻO tē ʻite mai, ʻo tē fāriʻi iāʻu ra, ʻua fāriʻi ia i te Metua. Nō reira, hinaʻaro anaʻe tātou e ʻite i te Atua, ʻaita atu e rāveʻa, tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nā roto ia tāna tamaiti. E ʻua fānau-roa-hia mai teie tamaiti, ʻo Ietu, ʻua vaiiho ʻōna i terā tiʻaraʻa Atua, ʻaita rā e hara, roto i te Hepera. Haere mai ra ʻōna e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, te pāpetito. E ʻua ʻōmua mai ʻōna i tāna tāviniraʻa, e toru noa matahiti i te ʻāfa i roto i tāna tāviniraʻa. Nō te mea tāna fā, e aha tāna fā? Pohe, tiʻafaʻahou mai, teie mahana ʻua riro ei ārai. E nō reira, i roto i te parau a te Atua, tē faʻaroʻo ra vau i te ʻorometua Didier e haʻapāpū ra i te reira manaʻo, i roto i te parau a te Atua, e pūʻohu ia te parau a te Atua, e toru manaʻo rarahi i roto i te parau a te Atua. E nō Ietu anaʻe te parau i pāpaʻihia i roto i tā tātou ʻīrava, tā tātou Pīpīria, nō Ietu anaʻe. Nō reira Ietu e parau ai te mau ʻāti Iuta na, i ʻimi na ʻoutou i te parau, i roto i te parau a te Atua, ʻaita rā ʻoutou i ʻite ē te parau e parauhia ra i roto i te parau a te Atua, nō Ietu. E i roto i te parau a te Atua, ʻua niuhia i roto i toru manaʻo. Terā Ietu e haere mai, ʻua fānau mai terā Ietu, e i roto i te mau ʻepitetore tae atu i te ʻApotarupo, tē parau ra rātou ē, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu. Nō reira, tei roto ia tātou i te tīaʻiraʻa o te parau, o te hoʻiraʻa mai o terā Ietu. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou uiraʻa i teie poʻipoʻi, nā hea tātou i te ʻiteraʻa i te Atua, nā roto ia te fāriʻiraʻa tātou ia Ietu. Nō te mea, ʻoia te tamaiti, ʻoia te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, ʻia nehenehe tātou ʻia riro mai ei mau tamariʻi nā te Atua, te mau tamariʻi tāvai, les enfants adoptifs. Nō reira, faʻaʻamuhia tātou, nā roto ia Ietu, te taʻata ïa ʻo tē tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa, e tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, e ʻia pāpetito tātou, reira, e fāriʻi tātou ia Ietu, riro atoʻa tātou ei mau tamariʻi here nā te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Itaia, Māmī Ana, taiʻo anaʻe tātou i roto i te Itaia, taiʻo nō tātou, Itaia te pene 42, ʻīrava 1, Itaia 42, ʻīrava 1. Tē nā hea rā tā tātou taiʻoraʻa. 42, ʻīrava 1, ʻa hiʻo na i tāʻu tāvini, tāʻu e tauturu nei, e tāʻu e hinaʻaro, i māuruuru na vau i te Vārua, ʻua tuʻuhia e au i taʻu vārua i niʻa iāna, e nāna e faʻaʻite haere i te mau ʻētene i te parau tiʻa. ʻO vai teie parau i parauhia ra i ʻō nei? Nō Itaia. E tātou, ʻia rave anaʻe tātou i te hinaʻaro o te Atua, e riro atoʻa tātou e mau tamariʻi here nā te Atua. Te taime tātou e faʻatupu ai te hinaʻaro o te Atua, mai iā Ietu, mai iā Ioane, mai iā Itaia, e mai i te mau perofeta atoʻa, te mau taʻata atoʻa ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. ʻUa riro rātou e mau tamariʻi herehia e te Atua, e tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tōʻu i teie poʻipoʻi ē, ʻo tātou ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻua riro atoʻa ia tātou e mau tamariʻi nā te Atua. Nō reira, Māmī Ana, e faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, e ʻite tātou i te Atua. ʻApotarupo i te pene 21. Nāna e horoi i tō tātou mau roimata. ʻAore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Nō reira, terā te manaʻo, hia rā, ʻeiaha i ʻō nei. Terā rā vāhi tā te Atua e parau ra ē, ʻaita e hara faʻahou. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu ē, ʻua haere mai Ietu nō te faʻateiteiraʻa i te iʻoa o tō tātou Metua i te ao ra. E nō te mea hoʻi tō Ietu faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e Firipi i te pene 2, hōroʻaraʻa ia te Atua i te mana atoʻa i roto ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe te au ʻia aha, ʻia haʻamorihia, nō te mea ʻua faʻatupu, e ʻua faʻaʻite ʻōna i te parau o tō tātou Metua i te ao ra. Terā ia te tahi manaʻo, Māmī Ana, māuruuru. Metua Didier, e haere mai tāua i niʻa i teie parau, tē parauhia ra i roto ia Ioane, pene 12, ʻīrava 28, tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa, e tāʻu Metua, e haʻamaitaʻi i tō iʻoa. E aha paʻi te pāhonoraʻa i roto i teie nei, i roto paʻi i teie nei mau ʻīrava e tāʻu e taiʻo atu nei, e mai te haʻapāpū atoʻa ē, ʻua haʻamaitaʻi au, e haʻamaitaʻi faʻahou ā, e haʻamaitaʻi atu ā vau. ʻOrometua. E aha teie mau parau e nehenehe e haʻamāramaramahia, ʻia māramarama maitaʻi te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra? ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi ē, haʻamaitaʻi ra ʻōna i tōna Metua. ʻIa au hiʻo te fifi rahi ia o teie mahana. E te fifi i tupu nei i terā tau o Ietu atoʻa, teie mau ʻāti Iuta nei. Mea taiʻo te parau. Mea itoito te taiʻo, mea heheu, mea tuatāpapa. Te fifi nō hiʻo, ʻua tītori tō rātou feruriraʻa. Mai tā tātou i taiʻo i ʻānaʻu nei ā, i roto ia Ioane, i roto i te ture a Mōte, ʻua faʻahitihia te parau nō tōna poheraʻa, e parau atoʻa e tamaiti ʻoia nā te Atua. Te fifi roa ra, te faʻariro roa ra ia Ietu i niʻa i tōna vairaʻa mau e Atua ʻoia. E taua fifi ra tē vai noa ra e inaha nei, teie mahana nei. Nāhea tātou i tātara i teie parau? ʻIa taiʻo na mai tātou te ʻīrava mātāmua i roto ia Tenete. Tenete, hāmani ihora te Atua te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. I roto te puta a Mōte i pāpaʻi, i roto hoʻi ra ia Tenete te pene 1, te pene 2, te pene 3. Hōʻē parau teie, e teie parau, tē pūʻohu ra ʻōna te parau o teie e pae puta tāna e pū parau ra. Tenete, Exodo, Levitiko, Numera, Teuteronome, hōʻē ā parau. Haʻapoto atu vau. Teie e pae puta tā Mōte i pāpaʻi, te parau rahi i roto, te parau ia, te Atua, te tiʻiraʻa te nūnaʻa tōna i ʻAifiti, e ʻia ʻāfaʻi i Tanaana. Te reira noa. I roto teie pene mātāmua, pene 2, pene 3 o te Tenete, hōʻē ā parau tōna. Te pene 3 ʻua ʻite tātou te reira te taime i hiʻa ai te taʻata i roto te hara. I roto te pene mātāmua, te iʻoa o te Atua i faʻahitihia ʻo Elohim, e aha te Elohim? Terā him i roto te reo farāni, terā ia S roto te reo Tahiti. Roto te reo farāni, mea, roto te reo farāni Elohim, reo Hepera, terā him, e S ia roto i farāni, te auraʻa ra, e ʻere ia hōʻē. ʻIa parau na hia ra hāmani ihora te Atua, ʻaore rā Dieu créa, e ʻaita i pāpaʻihia rātou. E au ē, tē pāpaʻihia ra tō rātou hōʻēraʻa iʻoa, hōʻēraʻa nō te aha, nō te ʻohipa ia. Tāhuri mai tāua te ʻīrava 2, e ʻere atu ra Elohim nō te iʻoa, ʻo Yahweh Elohim. Yahweh, e aha te auraʻa Yahweh? ʻIa au e hōʻē Atua mea piri roa ʻōna i pīhaʻi iho i te taʻata. Tē hāmani ra, tē ʻatuʻatu ra, pupuhi atu ra te aho ora, riro mai nei ei taʻata. I tāpirihia mai e te Elohim i pīhaʻi iho, teie Yahweh nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, e tāʻu ia e māere te mau ʻāti Iuta, ʻaita rātou i māramarama, ʻaore rā, ʻaita rātou i fāriʻi i te reira parau. Yahweh Elohim, tē hinaʻaro ra ʻōna parau, hōʻē Atua teie, mea piri roa ʻōna i pīhaʻi iho i te taʻata, mā te tāpirihia mai te Elohim i pīhaʻi iho, te auraʻa, ʻua tuʻuhia mai te mana taʻata o te Atua i niʻa iho teie. Nō te aha? Nō te mea, nō tōna hinaʻaro taʻata, nō te aha, nō te aha tāpirihia mai teie mana rahi o te Atua i roto i teie? Nō te mea pene 3 o roto parau i te hara, nō te ʻāfaʻi ra ia i te taʻata hara i roto ia Tanaana ʻāpī. Hōʻē ā parau terā, e nā, e nā te faʻahitiraʻa i te parau nō Ietu. Mai tā i faʻahiti i te mea noa, ʻaita te taʻata fāriʻi ra teie mahana, e ʻo rātou iho teie. Mea mau, haere na mai i roto te Faufaʻa ʻĀpī, parau rahi, te tamaiti teie ʻārue nei te metua. Ā? E taiʻo na mai tātou parau muri mai roto ia te puta ʻOhipa, e au iāna ʻia haere, e riro te Vārua Maitaʻi i ʻohipa mai ai. Pāpaʻi terā. Ā? Nāhea tātou i māramarama teie ʻohipa? Te mea nō nehenehe parau, e aha te mea i, nō terā, mea manaʻonaʻo roa nā au ia Pauro. Ia Pauro teie Pauro ʻaito nei rā. Nō te mea, ʻia hiʻo na vau i tōna feruriraʻa, ʻaita tōna i hape i roto i tāna mau ʻōpua i ʻōpuaraʻa ra. ʻIa au tōna feruriraʻa. E? Tē ʻite ra ʻōna, tē ʻite ra ʻōna ia Setefano. Tē pehi ra te ʻōfaʻi, tē pehihia ra te ʻōfaʻi. E tē ʻite ra ʻōna, tē tiʻaoro ra ʻōna te iʻoa o Ietu. Hai. Hai teie. E aha te manaʻo a muri mai? E haʻapohe vau ia ʻoutou pauroa. I rave ʻōna i tāna mau taʻahiraʻa. Hōʻē parau rā tāna pāpaʻi i roto ia ʻEfetia te pene 1 tāʻu ia hinaʻaro e taiʻo. E taiʻo i teie parau. Tē nā ʻō ra te ʻEfetia te pene 1 ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra. E i haʻapārahi ihora iāna i tōna iho rima ʻatau i te pātereia i te ao ra. ʻĪrava 22, e ʻua tuʻu hoʻi i te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tāna ʻāvae. Nā te auraʻa teie parau. Teie parau tā Pauro i parau na, e nō roto roa mai ʻōna i te Taramo teie ʻohipa te parauraʻahia mai Taramo 110, ʻīrava mātāmua tē taiʻo atu ra, tē nā ʻō ra te Taramo nei, ʻua parau atu ra Iehova i tāʻu Fatu, e pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau nei, e ʻia faʻarirohia e au i tō mau ʻenemi e taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe. Tei ʻō nei teie ʻohipa e māramarama ai e aha tā Pauro e pāpaʻi ra i ʻEfetia. I te taime fārerei ʻōna ia Ietu Tamateto. I māramarama ai ʻoia, ʻo vai ʻoe tāʻu Fatu, tē pāhono mai, ʻo vau teie ʻo Ietu tā ʻoe e hāmani ʻino nei. ʻUa puta mai teie ʻīrava Taramo 110 i roto iāna. ʻUa parau ihora, ʻua parau, tē nā ʻō ra te parau, ʻua parau ihora Iehova i tāʻu Fatu. ʻIa haere na tāua hiʻo terā parau tāʻu Fatu. Te parau i matara mai ʻo Adonai. E ʻo Adonai nō teie nūnaʻa Heperea nei, ʻaita atu ʻo te Atua iho. E tītau te manaʻo i ʻō, nō te mea ʻo Iehova hoʻi terā e parau nei ia Adonai. E te mea terā tā Pauro i tāpeʻa mai, ʻua māramarama, pāpaʻi ra ʻōna i ʻEfetia, ʻua māramarama ʻōna teie ʻohipa tāna e parau ra. I Tamateto ʻoia i ʻite ai teie Adonai ʻo Ietu iho. Parau. Teie parau i hōroʻahia. Tei roto noa ia tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati. E mau na te parau rahi nō teie mahana. I roto ia Torota 1, Torota 1, ā? Torota 1, te pene, i mea, pene 1 ʻīrava mātāmua tē nā ʻō ra. ʻO te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻo tei fānau na i te mau mea atoʻa i te hāmanihia ra. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra, il est l'image du Dieu invisible. Il est l'image. E mea rahi taʻata e faʻahiti ra terā parau teie hōhoʻa, mai te mea ra ē, e ʻere paʻi ʻo te Atua terā. Te hape ra. Te hape ra. Te taʻo i matara mai i ʻō roto i te reo Hereni, estin, estin, tōna auraʻa, c'est la présence de Dieu. ʻO Ietu iho e Atua ʻōna. Tē ʻitehia ra, te mea nāhea e faʻataʻa ʻē teie parau. Ietu e Atua. ʻUa haʻapāpū tōna terā parau ia Firipa, ā? E hōʻē Firipa. ʻAita ʻoe i ʻite mai iāʻu, ʻaita ʻoe i ʻite i te Metua. ʻUa ʻite mai ʻoe iāʻu, ʻua ʻite ʻoe i te Metua. Nāhea e faʻanahoraʻa. E te mea ia, tāna e ʻumere nei. Te mea nei, he parau, te ʻū nei, te parau nō teie toru tahito rātou. Niʻa hoʻi tā rātou ʻohipa e rave ra. Te metua i niʻa, te tamaiti, haere mai, mea nā ʻō ia te faʻatiʻaraʻa. Te metua i niʻa, te tamaiti i raro, e te Vārua Maitaʻi i raro roa mai. Niʻa iho rā tō rātou tiʻaraʻa atua. Hōʻē rātou, ʻua tūʻati noa rātou. ʻIa terā parau matara mai ē. I roto ia Teuteronomi pene 6 ʻīrava 4, e parau paʻi te ʻĀti Iuta terā parau e Shema. E aha te auraʻa teie parau nei? Hōʻē taʻo tāna parau, tē nā ʻō ra Shema Israel, Adonai, Echad Adonai. E aha te auraʻa te parau Echad? Tōna auraʻa, te hōʻēraʻa i roto tōna rauraʻa mā te taʻa e ʻore tōna tiʻaraʻa, e Atua teie. E Atua. E Atua Ietu. Nāhea atoʻa tātou e tātara i teie parau? Te mea e tā tātou e paraparau ra mai te roaraʻa mau teie hepetoma nei, teie parau e mea, te ʻārenio a te Atua. Hōʻē Atua anaʻe, tē nehenehe e faʻaʻore i te hara. Hōʻē Atua anaʻe e ora ai tātou nei. ʻAita e nehenehe e nā mea e haʻatātauro te taʻata ʻē atu ia Ietu, e ʻore i te hara, ʻaita rā. I roto noa iāna, ia Ietu iho. E ʻore i te hara a te taʻata nei. Nō terā, nō tā tātou parau haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma mea nehenehe maitaʻi. Nō terā te parau nō Ietu, ʻua faʻaʻite atoʻa mai te Metua, e tē faʻaʻite ra te Metua te ʻōpuaraʻa, e tāna ʻōpuaraʻa, ʻua hōroʻa pauroa i niʻa i te Tamaiti. Teie anaʻe ra taua ora ra, e taua ora tō te taʻata ʻia māramarama, e au te taʻata ʻia ʻite maitaʻi i teie mahana ē, ʻaita atu i rāpae i te Atua, ʻaita atu i rāpae ia Ietu. Rātou pauroa e Atua rātou. Te taʻa ʻē nō rātou ʻohipa e rave ra. Te Metua i niʻa roa, terā taime tei raro nei ʻo Ietu, tē parau ra Ietu, tē haʻamori ra ʻōna te Atua, terā ia, tō rātou tiʻaraʻa Ietu i raro nei, oraraʻa ʻōna i raro nei, terā ia tiʻaraʻa nō te Tamaiti. Taime rā i niʻa rātou i te raʻi, e Atua rātou, hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia ora pāʻatoʻa, ʻia ora tō te ao. Terā ia ʻana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, i roto hoʻi teie faʻaʻiteraʻa te parau nō te Metua e nō te Tamaiti, ʻua riro te mau tāpura ʻohipa e faʻahiahia mau, ʻorometua Paul, e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, eʻita e nehenehe e faʻataʻa ʻē te Metua e te Tamaiti, e tae noa atu i te Vārua Maitaʻi. ʻUa riro te reira e arataʻi ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ānei, ʻorometua, e aha te manaʻo hopeʻa, nō te mea tē piri atu ra tātou, pī tā tātou hora, ʻorometua. E, ʻoia mau, Mami Ana, ʻoia mau hoʻi i roto i tā tātou tauʻaraʻa parau, e tē ʻite ra ia tātou i te tōʻatiʻatiraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi i teie poʻipoʻi, teie Ietu e faʻaʻite nei te parau ē ʻo vai te Atua, ʻo vai tōna Atua, ʻo vai tō tātou Atua, ʻo vai tōna Metua. Teie rā, e faʻahope ra i te manaʻo i roto noa i tā tātou ʻīrava, i roto i terā Ioane i te pene 5, ʻīrava 38. Tē nā ʻō ra ē, ʻaore hoʻi tāna i parau i vai tāmau i roto ia ʻoutou. Tē parau ra Ietu ē, te parau paʻi a te Atua, ʻaita tō roto ia ʻoutou. ʻAhani tē vai ra i roto ia ʻoutou, e aha te mea o tā ʻoutou e rave, e auraro, e fāriʻi e ʻoutou, ia vai, ia Ietu. Nō reira, Mami Ana, haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIte noa ai tātou i te parau o te ture, mai te peu i roto i terā haʻapaʻoraʻa tā tātou i te ture a te Atua, ʻaita Ietu i roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa, e faufaʻa ʻore tā tātou haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua. Te fifi o teie mau ʻĀti Iuta, ʻua haʻapaʻo rātou, ʻua ʻite rātou i te parau a te Atua, ʻua taiʻo rātou, ʻua mau ʻāʻau, te vāhi fifi rā, ʻaita paʻi rātou e fāriʻi te fatu o te parau, te fatu o te ture, ʻo Ietu Metia. E tā Ietu e hinaʻaro nei e parau ia rātou, ʻua ʻite ʻoutou ʻo vai te Atua, e tāʻu e faʻaʻite nei ʻoutou, ʻāreʻa rā ʻo vau, nō ʻō mai vau i te Atua ra, nāna i tono mai iāʻu, e tamaiti vau nā te Atua, ʻaita ia ʻoutou e fāriʻi iāʻu. E taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō reira, haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Haere noa ai tātou i te pureraʻa i te tāpati. Tāpati mau tāʻu e parau ra. Mai te peu terā haereraʻa, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu, ʻaita e ʻatiraʻa, mea faufaʻa ʻore tā tātou haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua. ʻOrometua, parau mau. E te fifi o teie mau taʻata, nō te mea ʻua ʻite rātou i te ture, ʻua ʻite rātou i te faʻanahoraʻa, ʻaita rā rātou e fāriʻi ia Ietu, e Atua nō rātou, e Fatu nō rātou, inaha hoʻi tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, e nō te ʻōpani roa raʻa i te manaʻo, Mami Ana, hinaʻaro e pāhono i terā uiraʻa tā ʻoe i ui i te ʻorometua Didier, i roto i terā ʻohipa, Ioane i te pene 12. Ioane i te pene 12, Faʻahope vau i tōʻu manaʻo i ʻō nei. 18. 18. Taiʻo atu vau nō tātou. Jean chapitre 12, hein? Ioane i te pene 12. Pene 12, ʻīrava 28. ʻĪrava 28, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 28. ʻUa ʻite hoʻi te mau taʻata i piʻihia ihora i te haruru, e ʻua parau aʻera, e pātiri, ʻua nā ʻō aʻera hoʻi hōʻē pae e merahi i te parau iāʻu. Te hape ra, ʻīrava 28. Taʻu metua, e haʻamaitaʻi tō ʻoe iʻoa. ʻUa ʻite mai ra te hōʻē reo nō niʻa mai i te raʻi, i te nā ʻōraʻa mai ē, ʻua haʻamaitaʻi au iā ʻoe, e haʻamaitaʻi faʻahou atu vau iā ʻoe. Teie nei, e aha te auraʻa o terā parau, Père, glorifie ton nom. E aha te auraʻa o terā parau? ʻUa ʻite Ietu ē, teie te mau hora hopeʻa riʻi nōna i roto i teie nei ao, e pohe terā e tīaʻi mai ra i mua iāna. ʻAita Ietu i parau ē, te Atua, faʻaora iāʻu, ʻaita. ʻUa faʻateitei ra Ietu i te Atua, mea nāfea ʻōna te faʻateiteiraʻa, te tātauro, mea nā roto i te pohe ʻōna te faʻateiteiraʻa i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, tē taʻa ra ia tātou terā ʻatiraʻa fātata i roto i te Metua e te Tamaiti. E teie te Atua Ietu e parau nei, taʻu metua, e faʻateitei au i tō ʻoe ra iʻoa. E mea nāfea Ietu, e tē parau ra vau ia tātou ē, ʻaita Ietu i parau i te Atua ē, te Atua, e pohe terā e tīaʻi mai ra iāʻu. E ʻohipa ïa tē tupu i roto i Tetemane, ā, haʻamanaʻo ra tātou, e toru taime i tōna parauraʻa i te Atua. E taʻu metua, e taʻu metua, faʻatea ʻē atu ʻoe teie ʻāuʻa, ʻia tiʻahia rā tō ʻoe hinaʻaro. Nō te mea, e aha te mea e vai ra i roto i terā ʻāuʻa? Te riri o te Atua, i te ʻohipa i ravehia e te taʻata, te hara, e nā Ietu i amo i niʻa iho iāna, te auraʻa o terā parau ē, riro atu ra Ietu e tāraʻehara. Hara. Victime expiatoire, tāraʻehara. Nāna e amo te taʻatoʻaraʻa o te hara o teie nei ao. Hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou. E ʻere nā terā mau māuiui tā Ietu i haʻamāuiui i pohe ai Ietu, nā te teimaharaʻa o te hara i pohe ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻua ʻite Ietu ē, faʻateitei ʻōna i te Atua, mea nāfea ʻōna te faʻateitei i te Atua? Nā roto i te tātauro, mau taeaʻe, mau tuahine here. E te parau ē, tē faʻahanahana nei au i tō ʻoe iʻoa, e pure teie tā Ietu i faʻatae nei i tōna metua i te ao ra. E taʻu metua, terā, tē tae nei te hora hopeʻa, tē hinaʻaro nei au e faʻateitei iā ʻoe, e mea nāfea te Atua i te faʻateiteiraʻahia? Mea nā roto ia i te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā ia reo tē haere mai, mai niʻa mai te raʻi, i te parauraʻa ē, ʻo taʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru, terā parau māuruuru vau iāna, j'ai confiance en toi. E faʻatupu ʻoe te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora. Nō te mea, ʻo Ietu, tā te ʻorometua Didier e parau ra ia tātou, eʻita te taʻata e nehenehe e faʻaora i te taʻata. Nā te Atua rā e faʻaora ia tātou. Mea nāfea, mea nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa ia tātou, te faʻahanahanaraʻa ia Ietu i te Atua, i niʻa iho i te tātauro. Teie nei, Māmī Ana, te uiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Mea nāfea tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua i teie mahana i roto i tō ʻoe oraraʻa, i roto i tōʻu oraraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa? Mea nāfea tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua? Eh? Cherchons à glorifier Dieu. Mea nāfea tātou faʻahanahana i te Atua nā roto i tō tātou oraraʻa? ʻIa riro ia tātou e miti, ʻia riro tātou e māramarama. Mau taeaʻe, mau tuahine here, e ʻere noa i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture, e ʻere noa ra i roto i te ʻite ʻāʻauraʻa i te parau a te Atua, e parauhia e tātou e mau tamariʻi nā te Atua, ʻeita, terā rā ʻatiraʻa tō tātou, la relation avec Jésus, tō tātou ʻatiraʻa i roto ia Ietu. Nā te reira e haere mai, e haʻamaitaʻi faʻahou ā i tā tātou haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou, ʻeiaha e haʻapaʻo i te ture a te Atua, ʻoia, nō te mea tē parau ra Ietu ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, terā ia ʻatiraʻa, terā ia parau tā tātou i parau ra, terā, ʻo tē ʻamu tōʻu tino, ʻo tē inu tōʻu toto, e aha te auraʻa o terā parau? C'est une question de relation, i roto ia Ietu. Te mea ia tā Ietu hinaʻaro ra ia tāua i teie poʻipoʻi, e te fifi ia o teie mau taʻata, te fifi, tē haʻapaʻo nei rātou i te parau a te Atua, ʻaita rā rātou, ʻia, tē haʻapaʻo, ʻua ʻite rātou i te parau a te Atua, ʻaita rā rātou e fāriʻi te fatu o teie parau, te fatu o Ietu Metia. Nō reira, mea nāfea tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua? Tē parau ra te ʻīrava ē, tē pātōtō nei Ietu i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Hinaʻaro ʻōna i te tomo nei. ʻIa tomo mai Ietu i roto ia tātou, haʻapaʻo anaʻe i te hinaʻaro o te Atua, faʻatupu anaʻe i te hinaʻaro o te Atua, faʻahanahana anaʻe i te iʻoa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Mea nāfea tātou i te faʻahanahana i te Atua? Terā ia parau e hereraʻa ia e te Atua. ʻIa ineine tātou te parau tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, te tiʻaturiraʻa ia tātou i roto i te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Terā te tahi manaʻo, Mami Ana, ʻo roaroa, ʻua tae tā tātou hora i te hopeʻa, tē faʻahoʻi atu nei te manaʻo i roto ia ʻoe, Mami Ana. Māuruuru maitaʻi. ʻAita hoʻi e manaʻo faʻahou, terā hoʻi te manaʻo tā ʻoe e tātara mai. Te manaʻo rā, faʻahope mai ʻoe tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Nā reira ia, pārahi ia tātou i roto i te pure. ʻOia mau e tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe e te ao ra. Māuruuru i te Atua nō te parau tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou. Māuruuru i te Atua nō tō ʻoe mau maitaʻi rahi. Haere tiʻa atu mātou ʻia vai ra, inaha hoʻi tei ia ʻoe ra e te ora. Nō reira e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ia ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe. Nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. Faʻaʻore mai i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu Metia pure atu ai mātou.